Ass agraɣlan n tlelli n tɣamsa d tagnit ideg mkul seggas, ass n 3 magu, yettuɣal-d wawal ɣef wamek i yetteddu leqdic ineɣmasen di tmura n ddunit. Di tmurt n Lezzayer, aseggas-agi, akken t-id-nwala deg yiɣmisen i d-iffɣen ass n lḥedd di tṣebḥit, drus gar-asen i d-isersen i tewriqt tamezwarut neɣ la une tamsalt i ten-yeɛnan. Di Tizi Wezzu, ass agraɣlan n tlelli n tɣamsa i tikkelt nniḍen yettwabna ɣef tejmilin i kra ineɣmasen. Aseggas-agi, sin wahilen yemxalafen i d-yettwaheggan i lmend n wass-agi agraɣlan n tlelli n tɣamsa. Amezwaru d win n tnemhalt n yedles i yerran tajmilt i sin ineɣmasen yewwḍen leɛfu Rebbi, Nadir Ben Sebɛa akked Ɛebdelkrim Ǧɛad. Ahil wis sin d win i d-thegga tiddukla ineɣmasen d imceggɛen, anda terra tajmilt i rebɛa ineɣmasen iqeddcen deg yeɣmisen n Baylek. Nesteqsa-d kra imezdaɣ ɣef leqdic n tɣamsa amek i t-ttwalin, ad sen-id-nsel. Ini-yi-d kan, tessaɣeḍ-d mkul ass aǧurnan? Presque waḥed cinq fois par semaine. Cinq fois par semaine. Ouais, à peu près. Yiwen wass tettreyyiḥeḍ. Voilà, neɣ yumayen. Ah, oui, ass n lǧemɛa akka ur ttaɣeɣ ara presque. Voilà. D acu i d-tessaɣeḍ aǧurnan? Acu i d-tessaɣeḍ aǧurnan? Ttwaliɣ le programme, la télé, ttwaliɣ lexbarat. D acu i tettabaɛeḍ mliḥ deg iǧurnanen? Ttabaɛeɣ, ttwaliɣ cwiya le sport, axaṭer surtout wagi, c'est même le sport, hein. C'est le sport. Yerna ttabaɛeɣ kan lexbarat quand même, tmurt cwiya, ḥemmleɣ ad waliɣ, voilà. Ad waliɣ lexbarat tmurt. Kečč akka tettwaliḍ imesǧernanen, c'est-à-dire les journalistes, neɣ ineɣmasen, xeddmen lxedma-nsen, ça va, ttawin-awen-d lexbar i tuḥwaǧem? Tura llan les journaux d-ittawin, mais bon, llan wid ixuṣṣen, bien sûr. Voilà. I tilivizyu-wat, tettwaliḍ tilivizyu-wat? Ttwaliɣ, awa, ttwaliɣ tilivizyu. BRTV, tettaṭṭafeḍ-tt-id? Dagi ttaṭṭafeɣ-tt-id, mais des fois tettruḥu. Tettruḥu, yak. I dihina? Dihina, tettaṭṭaf-itt. Ça va, iɛǧeb-awen, ttruḥuɣ ar ɣur-s, si, tettaṭṭaf-itt. Iɛǧeb-awen lprogram-ines? Tura cwiya, balak les moyens xuṣṣen ciṭuḥ. Voilà. D acu i ilaqen s waṭas ad t-nbeddel? Ilaq lɛibad, c'est-à-dire ad kutizin ɣur-sen bac ad sɛun les moyens, ad xedmen ayen ilhan. Voilà, cukkeɣ akkagi. Aǧurnan. D acu iǧurnanen i tḥemmleḍ ad ten-teɣreḍ, mačči s yismawen, c'est-à-dire, d acu, d lpulitik, d tasertit, neɣ d le sport, neɣ d acu? Le sport, akkagi tikwal, win taɛrabt, akkagi yelha, dagi Lezzayer, wagi la politique, ciṭuḥ Lezzayer. Teɣɣareḍ s trumit, s taɛrabt? Ah, s trumit, s taɛrabt, acu d taṛumit a xir? Amek i twalaḍ, ttawin-d lexbarat d lɛali, ça va, xeddmen? Ah oui, bien sûr, ttawin-d. Tama win yettabaɛen kul ass, ad d-yaf acu d-ttawin. Ma ad teqqareḍ kan de temps en temps, akkagi, lexbarat i d-dawaren ad d-tafeḍ daxel. Iǧurnanen dagi, lkiosk-agi-nwen, leḥḥun mliḥ, ça va? Ça va, labas, akka. D acu ileḥḥun mliḥ? D aǧurnan n lexbarat neɣ d le sport neɣ d acu? Bon, la majorité leḥḥun akk, am le sport, am les journaux-agi nniḍen akka, surtout Ccuruq, Lxabar, Nnahar. Teffeɣ fell-awen lbiɛa-ines? Lwaṭan, ugad-agi akk, c'est des journaux i ileḥḥun très, très bien. Ini-d kan, teffeɣ fell-awen lbiɛa-ines, trebbḥem cwiya fell-as, neɣ? Ah, wah. Rrbeḥ, rrbeḥ, rien du tout. Leɛnaya Rebbi, journal ad taweḍ deg-s, c'est pas kina, ki d-iḥseb 13,50, 1 dinar 50, bla win ak-yeddmen aǧernan, ad t-iɣer, ad d-yas ad ifwiti, ad iruḥ, bon, wigad-nni ẓer, amek. Mais akka, ça attire, yettawi-d les clients, ça attire les clients, mais ḥaǧa la marge deg-s, c'est pas grand chose. Ah, ouais, mačči d... D acu i tḥemmleḍ mliḥ deg iǧurnanen n tmurt n Lezzayer? Ah, lbalu kan. Lbalu kan, ah. Lpulitik ur tettabaɛeḍ ara? La, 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 yuma. Ḥemmleɣ ɣer lpulitik. I lexbarat i d-ttawin iǧurnanen akkagi, imesǧernanen, neɣ Ay d-ilhan d kulci kan, la page d amzal, i yettɛawaden. Wallah, d tin akka mkul seggas, ah. Tin akka mkul seggas. Eh ben, i uǧurnan ɣlay neɣ yerxes akkagi, 2000? Ah, mačči, yeɛni, mačči, tebɣiḍ ad t-id-taɣeḍ, tebɣiḍ ad t-id-taɣeḍ, ad t-id-taɣeḍ ara. Ad d-nernu kan ad d-nini lwelha taggara-agi tuɣal ar tɣamsa di internet, anda aṭas n les sites i d-innulfan i izeggiren deg isallen s ttṣawer d les vidéos ineɣmasen d tewriqin. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.